Республикӑра ҫӗрулми кӑларас ӗҫ вӗҫленсе пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пурӗ 5700 гектар лартнӑ. Паянхи куна ытларах пайне кӑларса тирпейленӗ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнипе хресченсемшӗн кашни уяр кун шутра. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнчи Мураты хуҫалӑхра тӑрӑшакансем патӗнче пулса курчӗ. Хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑра 125 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Эпир пынӑ чухне ултӑ гектар пуҫтармалли юлнӑччӗ. Ку вӑл сакӑр сехетлӗх ӗҫ, терӗ Мураты хуҫалӑх ертӳҫи Геннадий Спиридонов. Уяр ҫанталӑкра комбайнсем кунне вунӑ-вуникӗ гектар кӑларса тирпейлеҫҫӗ. Кунта тӑватӑ уй карапӗ ӗҫлет. Техника енчен хуҫалӑхра йывӑрлӑх ҫук. Кӑҫал питӗ нумай техника туяннӑ. Мӗнпе укҫапа паллаштарсан пӗр 125 миллионлӑх техника илнӗ кӑҫал эпир. Мӗнесем илтӗмӗр, тракторсем илтӗмӗр, унтан посевной комплекссам, сеялкӑсем, сӳресем, манипулятор те пӗр кран пек илтӗмӗр. И уйра жидкое удобрение те пӗр памалли ҫав, ҫав мӗне илтӗмӗр. Кашни кун тенӗ пек ҫумӑр ҫунӑран ҫӗр питӗ нӳрӗк. Паллах, техника йывӑррӑн ӗҫлет, хӑвӑрт кайма ҫук. Улттӑ ҫурра уже уйра умма кӑларма тухатпӑр. Каҫхи ӗҫлетнӗ саккӑр, саккӑр ҫур, тӑххӑр чен, вуннӑ чен уярсенче нумайрах кӑларатпӑр. Юрайне хӑвармастпӑр, уммине тӑрӑшатпӑр пурте. Ҫӗрулмие уйран ангарсене турттараҫҫӗ. Вӗсенче ҫимӗҫе тӳрех тасатса суйлаҫҫӗ те ещӗксене тултарса управа хатӗрлеҫҫӗ. Районӗпе илсессӗн пирӗн 90 гектар тепӗр ҫӗрулми кӑлармалла тӑрса юлнӑ лаптӑксем. Ӗҫсене эпир мӗнле ҫанталӑка пулсассӑн, лайӑх майлӑ ҫанталӑк пулсассӑн тӳрех ӗҫе пикенетпӗр. Икӗ сменӑпа ӗҫе йӗркеленӗ, кашни хуҫалӑхрах ӗҫлеҫҫӗ пикенсех. Ҫитес кунсенче ӗҫсене вӗҫлеме палӑртнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса тирпейлессине кӑҫал ҫанталӑк пысӑк витӗм кӳнӗ. Авӑн уйӑхӗнче кӑна ҫумӑр нормӑран 253% ҫунӑ. Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе халӗ республикӑри ҫӗрулми уйӗсенче куллен ҫӗр ытла комбайн ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.